Mwiriwe ugwaruka muri mu gihugu cy'u Burundi, mwiriwe ugwaruka muri mu gihugu cyo muri Hollande. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba n'inyambukira y'i Burundi mu gihugu cy'u Buholande. Twongeye turabahaye ikaze muri iki kiganiro twise turi kumwe twese turashoboye. Ego, turashoboye kwigishanya ikirundi. Uno munsi turi bwige iragi ry'umuryango ndundi. Iragi ndundi bivana na generation wavukiyemo. Icya mbere, generation y'ubwami. Igihe cy'ubwami umuvyeyi yararaga abana biwe. Icya mbere, amatongo. Ni ukuvuga umuvyeyi yari afise amatongo menshi, ugasanga umwana we wese afise akamuraga itongo. Icya kabiri, umuvyeyi yamuraga inka, yaraga inka abana biwe muri iyo generasiyo y'icami. Icya gatatu, umuvyeyi yaraga umwana wiwe inkoni canke umwami wo gukingira urugo. Ni ukuvuga yuko umwana wese w'umuhungu yagombye kuba afise umwami, ni nk'inkoho yo gukingira urugo rwiwe. Ivyo nivyo igihe c'icami umwana yahabwa n'umuvyeyi. Ndagisubiyemo: icya mbere yahabwa ni amatongo, inka, hama agahabwa n'inkoni cankwe umwami w'ubugabo bw'umurundi. Ni ukuvuga yagombye kuba ashoboye gukingira urugo. Iyi ni generasiyo y'igihe c'icami. Generasiyo igira kabiri, icyo abavyeyi bacu baturaga, iyo generasiyo ni generasiyo y'igikoroni cankwe generasiyo y'impumyi. Muri France bavuga monde aveugle. Ni ukuvuga abantu bavuka ariko bagakura bameze nk'impumyi. Aba bavyeyi rero, ari nabo abavyeyi b'iwacu b'ubu, ivyo baturaga, icya mbere baturaga ubusa. Ni ukuvuga yuko benshi usanga nabone ntacyo bimariye mu buzima bwabo. Iyo umuntu atacyo yimariye, ni ukuvuga yuko nta kintu na kimwe akuraga. Uvyo bavyita kuraga ubusa. Icya kabiri akuraga, umuvyeyi w'ubu akuraga agahinda. Umwana ugakura ufise agahinda kubona umuvyeyi ntacyo afise, nawe utazi ukuntu ubuzima bwawe buzogenda. Ikigira gatatu umuvyeyi akuraga wa kubu, akuraga ubukene. Ukabaho uri umukene kuko ubona yuko n'umuvyeyi wawe ari umukene. Ikigira kane umuvyeyi wawe akuraga urubanza rwamunaniye. Baca umugani mu kirundi ngo umuvyeyi akwanka, so akwanka, akuraga urubanza rwamunaniye. Bivuga yuko we yabonye umuvyeyi ntacyo yamumariye, nta n'icyo yamusigiye, hama agaca abifata yuko ari normal kuba we ari umukene, akabifata yuko ari normal. Hari benshi bavuga ni niba navuse mu muryango w'abakene, ni ukuvuga yuko na jewe kuba ndi umukene c'est normal. Uko niko abavyeyi bacu bari bigishijwe n'intwaro y'igikoroni mu gihugu cyacu c'u Burundi. Iyi ni generasiyo ya kabiri. Generasiyo igira gatatu ariyo generasiyo y'iwacu. Iyo generasiyo nayo ni y'isi ikoresha urubuga ngurukana bumenyi, hama igakoresha ubuhinga bwa none ikoresheje ibikoresho bigezweho, igikoresho nyabwonko cyangwa ordinateur. Alors ino generation bayita monde digital en français, ariko systeme ganyaganya. Bivuga yuko muri generation y'iwacu ugombye gukora icyo aricyo cyose ukora uharanira inyungu z'iwawe. Icyo twebwe muri generation y'iwacu turaga abana bacu, icya mbere tubaraga amahoro, icya kabiri tukabaraga umutekano, icya gatatu tukabaraga kubona kure. Ni ukuvuga umwana turamwigisha kubona kure, kudasinzira, kubona kure, kuko muri generasiyo y'iwacu ugombye kuba ubona kure. Icya gatatu ubwenge bwo, icya gatanu ubwenge bwo kwikorera wenyene. Umwana w'iwacu w'iki gihe muri no generasiyo y'iwacu. Tumwigisha kugira ubwenge bwo kwikorera wenyene, kugira ivyo twebwe ivyo abavyeyi batashizeko weni agishikeko. Wewe wa mujene uri kurandaba, menya yuko wowe nturi umwambata w'ivyaha vy'umuvyeyi wiwawe. Ico umuvyeyi atashitseko, wowe urashoboye kugishikako. Mu buhinga bwa none, ukoresheje ordinateur harimo amafaranga menshi. Telefone ugendana ariyo agahamagara bwonko harimo amafaranga menshi cyane. Icyo utazi uze ubaze twebwe turi mu rugero rw'iwawe, kugira tuze tukwigishe ido n'ido y'ukuntu wewe ushoboye kubaka akazuza kawe keza, ari nako uzoraga abana b'iwawe, kuko twebwe turangwa na génération y'amahoro, umutekano muri twebwe, n'ubwenge no kubona kure. Urakoze cyane uwo ukurikiranye iki kiganiro ido nido. Muze mukurikirana ibiganiro by'iwanje, tuzokwiga amatekinoloji y'ukuntu ushobora kwinjiza amafaranga menshi utarinze kuvunagurika. Urakoze cyane, Imana niguhezagire. Ciao, thank you very much.